njala imene ilipo ndiyovuta sitikuzotiza taliti. Anthu andale mumachita dala creation yakuti anthu azikhala ndi njala azikulambirani. Ngati bomba la MCP lakhazikitsa dala njala kuti anthu azalambira. Lero tikapita kwa Admark akuti pasamba condition kunena kuti muzigula ma 10 kg. Kodi kuberekana mmene timaberekana ku Malawi kuno anthu ifeyo mwina banja limodzi anthu 8 ukagule chimanga 10 kg chikutengera kuti mukuyenda ndi matraki achimanga kumwera uko ndikumagawa cholinga choti mpezere voti. Malo moti mutenge chimangacho muchike m'Admark anthu azigula. Sitikufuna zaulere, zaulere sitikufuna. Mutiyikire chimanga m'Admark anthu azigula. Okay? Osati kumayenda ndi matraki kumene mupita ukapanga misonkhano cholinga choti mpange nyambo anthu azisowa kugwira ntchito azikhala manja alende cholinga kuti akalandire chimanga chaulere. Ikani m'Admark chimanga tizigula osati pasaso ma condition. Ine ndili ndi ana 8 mukandiuza ndigule 10 kg chimanga ku Admark. What a condition. Zinthu zokhala ngati zimenezi ndi zinthu zovuta kwambiri. Ndivomerezanenso ndi mbusa amene walalika dzulo ku PIM kuja ku Chilembwe Day kunena kuti mukakhala m'maudindo kuyambira president we Chakwera, kuyambira commander general, inspector general, kaya wa immigration, kaya department yachi, kaya ndi dokotala, kaya ndi nesi, sikuti anthu azinjenjemera ayi. Anthu asakuoneni ngati mikango. Privilege hii muigwiritse ntchito ngati Mulungu akukondani. Osati chifukwa ndiwe commander general wa army ukangolamula anthu azinjenjemera, kapena iwe inspector general wa polisi ukalamula kumanga andale anthu azinjenjemera. Kulibe. Munalembedwa musachoka. Kunaliso anzanu pamenepo. Iwenso Chakwera panali anzaku pamenepo. Iwe ministara kaya utachuka bwanji, kaya ndi Chimwendo Banda, kaya ndi Kunkuyu, kaya ndi ndani, palibe amene azinjenjemeresa wina aliyese. Anthu enanu munapeza mwayi okhala ku MTF. Anthu asenjenjemere munapeza mwayi okhala ku polisi. Anthu asenjenjemere kukhala dokotala. Sikuti uzikabaya patient utakhala okwiya kumaso. Sichonjoyi. Pomalizira m'dziko muno mukumveka nkhani yakuti inu aboma mwachita hire company ya ku Ghana ndi 5 billion kuti mupeze Wabakiri Muluzi, mupeze Ntanyiwa. Koma how stupid is this government? Mukaononge mabilioni osewo kunena kuti mufunire Wabakiri Muluzi kapena Ntanyiwa pamene nsipatala umo mankhwala mulibe. 5 billion mungagule mankhwala azipatala zingati? 5 billion mungagule chimanga cha Admark angati? 5 billion mungakonzere misewu ingati ya location museum? Zinthu izizi boma la Chakwera mpongozi akulamulira, mwana akulamulira, minister akulamulira. Kodi tili ndi ma president angati? Ku State House iko anthu amphamvu mulipo angati kupatula president? Anthu akunjenjemera. Even okwira ntchito ku State House akufinyika. Achakwera munangotenga azipongozi kuyika mboma. Achati cha Assemblies of God mboma. Zinthu zikamaonongeka sama kuyankhulani ndi ukhulupirira utalangizi anu amachita somantha chifukwa inu president inuyo ni munthu osamvera Chakwera. 5 billion gulirani mankhwala ochosera mano kuchipatala kulibe. Why?
Why? Amalawi anzanga, mukutha kuona mmene zinthu zikuchitikira pa ground. President Chakwera ali ku Blantyre panopa, koma wanyamula before asanapite ku Blantyre wanyamula mafuta kukathira ma filling station aku Blantyre. Sanalekere pompo, watuta malole anthu ochokera ku Mchisi, Kudowa, Mchinji ndikupita nawo ku Blantyre. Cholinga anthu azinena kuti president walandira mulalo chigawo chakumwera. Ukamberembere upose pamenepa, timukhulupirira bwanji president onama, president owaphimba maso a Malawi? Kuti Malawi aziona kuthekera kwa zinthu akakhala kuti president akupita mbali imeneyo pa nkhani ya mafuta? Ndikukhulupirira kuti ichichi ndi chitsanzo chomveka bwino, ndi chizindikiro chomveka bwino kuti president uyuyu boma la MCP ndi makhuluku. Tisalimvere boma ilili akuluakulu, tizanong'oneza bondo. Boma ilili ndi mamafia ikugwirisira ntchito ukhuluku kufuna kutibera ifeyo timavoti tathu mu September. Zafika ponena kuti pakukhala plan yomveka bwino, pakakhala kuti president mwina before 1 week kuti afuna apite kumaloko, mukumakaona kumaloku kumakapangidwa zinthu zosiyana-siyana. Muona kupita jeneri kafetereza pang'ono, timanga pang'ono. Muziwe kuti zikangochitika zimenezi, kwangosala masiku ochepa kuti president dera limenelo atani kuti apite. Dzikolo tiziliyendesa choncho. Inu simukuona chizindikiro chosonyeza kuti munthu uyu ndi khuluku amene akungofuna kungokwanirisa kutenga ife voti yathu kuti tikamuvotere 2025. Mwazina mwa izo za ukhuluku ndi zimene zatani kuti zayambikazi. Anzanga ku Blantyre, amene muli ku Blantyre, ndifuna muziwe ichi. Mafuta sanayambe kupezeka, imeneyo unali ukhuluku wa chipani cha MCP kubweretsa mafuta. Anthu mulilongo munomu akuzunzika, anthu mudziko munomu akuzunzika, mulibe dontho olo la mafuta. Wabwera kumeneko kuwabweretsa mafuta kumeneko chifukwa chonena kuti iyeyo amafuna apite chigawo chimenechocho. Ani mafuta oti mukawunikire umeneko ali chigawo cha Blantyre chokhayo. Blantyre kuzungulira Blantyre. Imbani mafoni mumve anthu amene akuzunzikira pa dziko lino la Malawi madera ena. Ukhuluku ndiye umeneyo, ukhuluku ndiye utoko umeneyo. Uyuyu akufuna agwirisire ntchito ukhuluku kuti 2025 atani kuti awine. Amalawi tikuziwa mmene tilili ifeyo panopa, tikuziwa mitengo ya zinthu mmene ilili pamenepa. Wabweretsa mafuta kumeneko, mitengo ya katundu mushopu yatsika. Poti akumafuna kumazionesa kunena kuti iye akamapita kumaloko kapezeke chinthu china chiliyonse chili bwino. Mtengo wachimanga kumeneko watsika. Tisamangoyang'ana zinthu mwa pompo. Tikachiona chinthu chicha tiyeni tikhale pansi tichilingalire. President uyuyu ndi khuluku. Like, share, Malawian cameras, right.